Also Lamas hab ich genua. I'm ready. Yes. Yes. Weiter, weiter ins Werk. Commandement. So, was bringt der da rum? Nix mehr, oder? Imena so. Bei den Russen is Schicht im Schacht. Iwal. Imena so. Ja gut, hauen mer ab. Iwal. So, das is jetzt Kanone Nummer 5. Drei fehlen mer noch. Commandement. Die Kirche im Dorf, pass mol do her. Recht. Benötige einen Schweinepriester. Heil. Ja, wir könnten, wart emol. Wir könnten aufsteigen. Die Kohle hammer. Fabrikwagen. Der Kriegsminister. Heit sin mer auf Krieg aus. Commandement, recht. Die Lebenspunkte von Wällen erhöhen. Mache mer. Das is immer, Meister. Problem oder wie? So, die Inka marschieren um. Ende. So, da kann ma gleich mol den Segen verteilen, gell? Lass ma da oben. So, wie schaut's mit dem Holz aus? Net ganz so gut. Yes, imena so. Ein Fort. Eine mächtige Verteidigungsanlage. Bumm, die bau ich da aus. Bumm, die bau ich da her. Recht. Da, Mann, steht die gut. Ready. I mean so. Dann hammer Kanone Nummer 6. Commandement. Yes. Heil. Weiter. Wobei. Ready. Richt. Bauen wir zwei Hütten. Du, geh, Mann, Finger weg. So, wie schaut's aus? Brauchst du Hilfe? Hammer gleich. Stell di vor, steht, wir unser. Der Splitteschutzwall. Moment. Eine gute Verteidigung, der über die Sieg. Kommandement hoste. Sechs Kanonen haben wir noch. Yes. Ready. Yes. Die Burm da. Forster. Wir hacken Holz. Oder geht durch? Forster. Yes. Kommandement. Forster. So, schlachten wir die Lamas, gell? Wie schaut's denn aus mit der Kanone? Zwei brauch ich noch. Oder 10 die auch? Wenn ich den Mörser nemm und dann reinstell, tät ich dann. Commandement. I wall. So, Nummer 7. Wird schon langsam. Bleiben da drum noch Ressourcen, gell? Hol damit. Yes. Hol mir die. Yes. Ready. Babe. Hol mich doch. Imenaso. Die gehen immer ab. Sag mal, Spanier. Die Säcke. Rotzfrecke. Ready. Imenaso. Das ist da drum. 500 Holz. Geht schon mal. Unahoten. Herr Grenadier, geht doch. So, die Schnauze gekriegt. Also, wann kommt der runter mehr? Yes. Avanza! Was sagst du, wenn ich das tue? Das ist eine gute Idee. Vermutlich nicht, oder? Mein Plan war nicht anzugreifen. Aber ich tue trotzdem. Aus reiner Rebellion, gell? Ready. Wi sperren uns ok nit. Gut, des. Heil. Pass uff, sie is fertig. Foster. Widder, widder. Yes. Ready. US! Do reiß ich die Mauer ei. Ready. Ready. Moment. Foster. Do holt's mir. Geh du uff. Commandament. Wi sperren ja. Bei Schipper zu schie. Avanza! Unahot'in. Yekatin. Yes. Imenaso. He'en. Kato. Stadtschlechter geht weg do. Ike. Ausgezeichnet, Männer. Ach so, des is der Plan. Unahot'in. Ready. Do wird der widder die Kanone hernimmen. Sehr gut. I mean so. Yes. Und? Do wird nur eine. Yes. Schick gern um. Okay, Männer, in Reih und Glied. Ready. Geht gleich rund. Fort George. Mehr nicht, oder wie? Hätt das ganze Elend der Knochengarde? Ready. Commandament. Imenaso. Unahot'in. Commandament? I mean so. Commandament? Command. Yes. Pass auf. Infanterie auf die Ones. Commandament. Imenaso. Yes. Yes? Commandament? US! Also, bumm. Yekatimkits. Jetzt geht's rund. Wenn die alle auf einmal feuern. Ike. Yes. Unahot'in. Windows. Ready. Avance! Commandament? Aber wo is denn der? Ach so. US! Hallo, wie schaut's denn aus? Feuer frei. Geht mir auf Seiten. Kato. Ike. Yekatimkits. Ike. Ja, gut. Schön, wie die Trümmer. Hört das? Gegen Superkanonen keine Chance. Die Stadt ist gerettet. Eure Männer kämpfen gut. Es ist noch nicht vorüber. Beaumont ist mit mehreren Fässern des Wassers entkommen. Wir müssen ihn aufhalten. Der Zirkel hat den Pass im Osten blockiert. Ihr könnt ihm nicht folgen. Jetzt, da sie das Wasser haben, werden sie sich im Ossuarium treffen. Das ist ihre Festung, nahe Havanna. Dann werden wir ihm dorthin folgen. Du glaubst also an die Legende des Brunnenwassers? Ich weiß nicht, was ich glauben soll. Aber was soll werden, wenn Beaumont ewig lebt?